हेलो बच्चों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। तो आइए बच्चों, आज हम ABCD पढ़ना लिखना सीखेंगे। सबसे पहले कलर नेम जानेंगे। येलो कलर, ब्लैक कलर, पिंक कलर, ऑरेंज कलर, रेड कलर, पैरट कलर, स्काई ब्लू कलर, ग्रीन कलर, पर्पल कलर। तो बच्चों, इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। रेड कलर, ए फॉर एप्पल, A for apple. Green color. B. B for ball. B for ball. Blue color. C for car. C for car. Green color. D for duck. D for duck. Yellow color. E for elephant. E for elephant. Pink color. F for fish. F for fish. तो आइए बच्चों, इसे हम रिवीजन करेंगे। A for apple. B for ball. C for cat. D for duck. E for elephant. F for fish. Color name: green color, parrot color, yellow color, sky blue color, red color, black color, purple color, pink color, orange color। आइए बच्चों, इसे एक बार फिर से हम पढ़ते हैं। A for apple. Apple means सेब. B for ball. Ball means गेंद. C for cat. Cat means बिल्ली. D for dog. Dog means कुत्ता. E for elephant. Elephant means हाथी. F for flag. Flag means झंडा। तो बच्चों, हमारी वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें और हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे अच्छे वीडियोस हम आपके लिए रोज़ लाते हैं।